Kɛ kɛ nyin kä tɔ kɔ̱kiɛn ɛ nɛn ba da̱ŋ ɣa̱a̱ Nyayaŋ. Ca lɛ ben nyɔŋ ni kɛ mi döŋ ŋä duel kɛ tet. So ni̱n tëë ci duɔth jɔk, I think, cä ruac about it kä dɔ̱ŋ ci ram mi dɔ̱diɛn ruac about ji̱ messenger kɛ cä lat cäŋ ɛ dan ɣöö ala messenger duŋ tëë kɛ wɛy mi dee thar yɛn gɔn kɛ kumɛ kɛ jɛ. Dee kɛ kulɛ ben yɛn kumɛ dee nɛy te ruac kɛ messenger. Dee kumɛ kɛ kula ŋäc ɣöö kɛn kɛ ŋa̱ni la ruac kɛ messenger tɔ̱tɔ̱ ni yɛw jɛ nɔmɔ jɛn dee kɔn kulɛ luäk ɛ ɣa̱a̱c bä duɔt. A jɛn dee kɔn kulɛ luäk kɔn te ji̱ messenger ti a guamɛ, otherwise kɔn itin kɔn tin la tekä media. Go̱rɛ jɛ banɛ solution na messenger bi kɔn a jiäk because messenger a mal yaŋ cɔt. La messenger ruac ɛndan mi ciɛ ram yɔn yi ji̱ kä la wee bia lat ni nyin personal kun. Wee lat ni ram mi dɔ̱diɛn nyin kɛ. Inɔnɔ. So then, banɛ go̱rɛ wee kɛn banɛ kɛ yak puɔth jɛn bi kɔn kulɛ luäk ɔ. Gua̱a̱th in kuën ŋi̱cɛ ji̱ thi̱n ɛ Boc Mɛl ca jiäk kä ji̱ mɔni, malɛ, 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 malɛ nyamuɔ̱ɔ̱n. Ɛ Boc Mɛl ca jiäk kä ji̱ mɔni, tëëdɛ, tëëdɛ, malɛ, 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 nyagaw, malɛ. So ɛ Boc Mɛl ca jiäk kä ji̱ mɔ biɛ lar ɣöö ji̱n ɛ Boc Mɛl mi ram mi ruac ɛ ba ram mi dɔ̱diɛn biɛ ji̱ Boc Mɛl mɛ ɛn bä puɔr word kä ram ɔ dan ci ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. So tuɔɔk di tuɔɔk ku kɔn Facebook bi kɔn kul run tuɔɔk nɛnɛ ci kɔn bi tekɛ problem ni kä nɛy ti kɔn i̱ cup kä media, but kɔn nɛy ti tekɛ media ti la cup kä media ti. Ɛnɔnɔ. Kɔn nɛy diaal la cup kä media ti a math thilɛ riɛk nya mal, mal, man nyi noor, man nyi rööl. Kɔn nɛy la cup kä media ti ŋäc yɛ wee cieŋ guiy rani. A ji̱ ruɛt 24/7 bi ben kä media kä jɛ ram mi ci guiy rɔ thilɛ kɔn riɛk. Ba nɛy diaal in guer kɛ na kɛ messenger tin ci cup kä live video ni. Kɛn nɛy ti kɔn go̱r kɔn kɛ kɔn banɛ kɛ yak post because ci kɛn kɔn bi kulɛ moc kɛ problem. Problem ɛmɛ ma ba kɛ jɛ mɔni ci ɛ duŋdä. Ba tëëkɛ gua̱th ti go̱r kɛ kueŋ nathin. Cäŋ ëëdan ɛ ba raar pan kä jɛ kɛ my last video bä kulɛ tekɛ rɛwdɛ mɛ cikɛ nyin kä tin ci wän ɛ wän kä. Mi ba jɛ bä lar ɣöö nɛ nɛ ɣän bä bä raar kä kɛn te diaal a tɔ̱ mäni ɛ kɛn nyin kuäni bä kui̱ wi̱i̱ni. Diɛw yɛ ba ri̱wdiɛn ba ku ka̱p cuɔ̱ŋ because ci na bi lɛ kuëth middle nowhere. Bi ben kuëth la ɣöö ŋi̱ci kui̱c ɛnan ɛ lotdi. Dɔ̱ŋ bɛ ku la solution and then cɛ ŋot ciɛ solution ciɛ jɛn. La ram nyɛ ɣɔɔk yɛn ji̱ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kui̱c nɛy your writing thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱t ɛmɔ ŋäc nɛy ni ti tiani kɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä. Kui̱c nɛy your writing because kɛ yɛn general thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä ti la gɔ̱r kɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱t. We don't know all this, but mi ci raan ni kueth kɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä, okay, di riɛ nɛn mi ci raan mi tɔt gɔ̱r ni di yɛ ŋa̱c ɣöö ram ɔ lot nuŋ ciɛ mi lɛ wut kɛl ɛ kueth ni kɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä la ŋäc yi what do you mean kɛn ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ dan ɛ ci gɔ̱r ni kɛ nyin ŋuni kɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä ni kuɛ ni kɛ raan kɛ liŋ ɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. So, but kä cikɛ kɔn general kiɛn kɛ nyin thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gɔ̱a̱r kɔn general kɛ ruacdɛ. So, and then na guamɔ, derɛ kɔn luäk kɔn tämɛ lɛ Facebook la wee bit ɛ banɛ wä kä position ɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn. And then bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ jiɛn kɛ piny. Bɛ wä lat i̱ ca wɛnɛ kɛ ciö ram mi dɔ̱diɛn. So ma ba ɛ Ɣän ka̱r raan mä yɔt ɣä kɔn i̱ diaal ti kɔn i̱ diaal ŋäc ɣöö nɛnɛ lɛ raan bä kä media ti. I don't think so ɣöö mi ji̱n yɔ biɛ approve kɔn yɛn i̱ diaal guic ti kɛ yɛn mä nhäkä. Kä dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ gua̱n la ruacɛ kɛ yɛ sometime. Mi tëëkɛ ram kɛl mi cä yɔt kä mi cä jiök ɣöö ji̱n bi ram mi dɔ̱diɛn i̱ bi yɛ wä kueth lar ɣän kä ci ram mɔ ciɛ ben kueth. So ji̱ ram mɔ kuɛ accept kä gɔ̱rä bä kä comment. Kiɛ mi wä ben kä live lar. Kä mi ciɛ jɛ nɔ go̱o̱rɛ jɛ ji̱ messenger ba kɛ lɛl ciɛ ji̱n nyamɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ji̱n ci na ku cuɛl pa̱ny ni kɛ cuɛl in cual ila na cuɛl pa̱ny. Ko ji̱n ciɛ lar i̱ ji̱n bi na guir ciɛ accept pa̱ny ɣöö ji̱n bi na guir kɛ messenger. Kä ci bi ben kä live video. Ko ji̱n thil i̱ muɔr ma bi ɣɔr kɔn i̱ diaal i̱ ti̱i̱t kä live video ni thil nɛy man kɔ ti ɣɔr nɛy. Lɛ nɛy ɛ kuoth kärɔ ba kɛ nyin kɔ fix it ni kɔn kärɔɔda. Okay. So ji̱n ciɛ nhɔk ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi na guir. But di ji̱n ci bi ben kä live video. Dee jiökni ji̱ kɛ 2023 back of the day. I think tëë mi ci kɔn wä rom kɛ jɔk nyi muɔɔr mi dɔ̱diɛn. And then a guamɔ cä wä comment kä post mi ca post. Ci wä wen ɛnɛ, this is my beautiful husband. Ci jiök kän ŋa̱cä your beautiful husband ŋa̱cä jɛ. Ɛnɔnɔ, your beautiful sister husband ŋa̱cä jɛ. Do I know him? Ɛnɔnɔ. So guamɔ mëë ci kɔn a rɔk. Ci kɔn a lat mɔ ji̱n ri̱ŋ kä messenger mɔ ka̱n a bä nhöki. Ka̱n kɔn ruac kɛ messenger until today I don't think so ni video ni ku walɛ post ni ku cɛ kɛ mɛ nɛn. Mɛ kuäär na kɛ 2 years ɔ ji̱ ram kɛl ɛmɔ kä Canada na mɔ ti kä Canada. Mɛ kuäär na kɛ 2 years ɔ ji̱ ram kɛl mi no̱o̱ŋ problem kä media. Because of your boc rɔ kɔn ti la no̱o̱ŋ raar walɛ ci ku com ni boc rɔ kɔn kä. Ci na wä jiök ci raan wä yɔ̱ɔ̱t kä ni kä Africa. Ciɛ lar tëëkɛ ciek mɛ ci na kueth kä media kä ciek mɔ jiök ɛ nyɛ läpä. Kɔn män a tɔ̱ te ci gaak kä media kiɛ ji̱n ciek ɛ ci na kueth kä media. Tëëkɛ ciek mɛ cä yɔt kä mi cä jiök ɣöö kuänh raan. Ram mi wut kiɛ lɛl la ciek tëëkɛ ram mi cä yɔt kä mi cä jiök ɣöö ji̱n kuänh raan. Banɛ accept. Mi ɛ yieth kiɛ nöw ji̱ ram mɔmɔ biɛ gɔ̱r. Ɛ ciek ɛn a ruac ɔ yɔ ciek mi tekä Western world ciek mɔ jakä Canada. Ciek yɛ ran ɔ yɔt ɔ kä ni thoŋ mi mɛ math jɛ mɛ bäärɛ jɛ pay jɛ jɛ kɛ caŋ da̱a̱r nɛ mɛ. Cɛ ran ɔ yɔt ɔ kä ni ka Africa cɛ ran jiök ti ɛ ciek mi ji̱ na kueth. Kä ŋa̱c ɛ ciek in ci na kueth, but ka̱n ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn imɛ kueth ɛmɔ tëë kɛ personal person mi wëë kueth ni jɛ. Kueth ɛ kɛ jɛn kueth ɛ ti na thi̱n ɛ mɛ gak kɛ na dhɔni. Mi ci raan rɔɔdɛ wä jiäk rɛy video nɔmɔ. Ɛ ci rɔɔdɛ wä ŋic thi̱n kiɛ ci wat wä ŋic thi̱n rɛy video mɛ ca na kueth thi̱n ɔ. Cia lar mɔ. Kɛ media tɛ mɛ liapä mɔ ci ŋak wä kui̱cä cɛ wä kueth kɛ nɛ ŋak cia ben mat ci rɔ nyɔk ɛ jiɛn cia wä kueth yɛ nɛ ŋak mɛ liapä mɔ ciɛ na jiök na tɔ ji̱n wërkɛ. Kɛ ri ram ɛ kɛ ko̱r mɛ tɛɛrɛ kä media, ri ram ɛ kɛ ko̱r mɛ tɛɛrɛ kä media. Ala community ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ na luäk kɛ community ɛmɛ mɛ la nyuɔth mɛ cieŋ ɛ wakä. Ɛ yɛn ji̱ community ɛ tɔ̱tɔ̱ wal kɛ nyin dhuaarun kärɔɔdun cɛ cu thil nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ lɛl tɛ wal dee wec. Go̱o̱rɛ kɛ community ni ti̱ti̱ bikɛ na luäk. To help people and then bi na kulɛ gɔw. Ji̱ ram kɛl ci rɔɔdɛ jek rɛy community ɛ Gaa-jaak mɔ. Mɛ nyuun naath ɔ, mɛ guiir naath ɔ, mɛ guiir naath ni ciaŋ ɔ kä Messenger. Puɔ̱nydu go̱o̱rɛ ɣöö ji̱ wecdun ba ji̱ ka̱m raar, bɛ ben raar kä media, bɛ ben raar mi lo̱k jɛ ba ji̱ duɔ̱cɛ kɛn rɛy duëëlu. Kɛ ɣöö nyieth kɛn kui̱ny ŋɔaani ca bi go̱r ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca rimkiɛn mi ben ja̱ jiacɛ kɛ nhial. Kɛ guɛɛr Messenger ti kuec kɛ gua̱th in ca kä lat thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti ti̱i̱t te lo̱k gueer ti yɔɔk ku nɛy wä ben bi nɛy kɛ ku ben nyɔt kɛn ŋɔak ce̱tkɛ bɛl ti kän tuak. Yɔɔk bi na kuäär käny raar i̱ ca ŋɔak bä riöp kä gua̱th riöp kɛ kä thi̱n kɛn ŋɔak ka̱a̱ŋ kä Messenger. Ɛn mɛ ta̱a̱ ɛ ni mëë tuɔɔk kä media thilɛ ram mi cä mɛr yɔ̱ɔ̱t ikä. Mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣä kɛ ɣöö ca lar. Mi tëëkɛ ram mi ɣɔɔrä la nɛn ni ɣä gua̱a̱ndan ɛ gak thi̱n. Te ram mi te nɛy kɛ meeting. Ciɛ nɛ ku jiökni ram mi dɔ̱diɛn ji̱n wär kuänh na. No, cɛ dee lät dämɔ. Ɛn wa na jiök kuänh kɛ na kɛ nɛy wa kuäth ɣɔra mɔ. Cikɛ lel di. Thilɛ na jakä ɣöö ba topic ba kä ben ciɛnyɛ nɛy tialɛ na jakä ma thi̱n ni kä media guamɛ bikɛ Facebook nath ɛ kɛn kɛ ben a gääk. So ɛn mɛn bakä kɔn nyiri tin te kä media tin ŋäc jɛ te rɛy gak gak ni diaal ti mi tëëkɛ cieŋ mi cä yɔt kä this week kiɛ last week a ci duɔth jɔk. Mi ci na kueth kɛ ciötdä a la rɛy yiɛth. Guerɛ bi bɛ raar kä kueth bä rɔɔdɛ nyɔŋni. Kɛ ɣöö wa tëëkɛ nɛy ti cä jiök wa na kueth kɛ kui̱dä. Okay. So mi tëëkɛ ram mi cä la̱r lär ɛn puɔ̱nynɛ ya na thol kɛ kui̱dä la ɣän ɛ wä ba ŋä kueth. Kä kuecä min jäl kɛ ɣä kɛ naath, min jäl kɛ ɣä kɛ naath i̱ dee na kueth kɛ jɛ, i̱ dee ɣä kueth kɛ jɛ kɛ naath. Min dee ɣä ben kueth kɛ jɛ. Mëë jianɛ kɛ jäl kä my own problem ni kɛn ka thi̱n man tämɛ kä ram mɔ känɛ ni get away kɛ ɣä. Tɛrɛ känɛ ni thuɔ̱k, känɛ ni get away because cä thokdɛ ciɛ gok. Kɛ ɣöö cä thokdɛ ciɛ gok, känɛ ni get peace. Bä jek ɛ yɛn wa jek ni ɛ 2026. Ba dee kieth ɣän ɛmɔ kɔn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kieth ni Messenger ti ti te yarkɛ naakɛ kɛ ti mäni wuni. Ba wut kueth ɛ bi ciɛ mani ga̱a̱c kä live video. Ɛ wi̱cɛ mɛ.